kusanyira abantu basilani simene anayankula against Sonda President Geoffrey kumaso kaulani musa kuchumani cha MCP pamene amachitisa msonkhano Zulu pa 6 October 2024 muzenda walilungwe kwangona tamverani tikuonera maspechi anthu atatu amenewa mene anayankulira Zulu muzenda walilungwe. Sanja mwamba game ya kona kwacha Sanja mwamba kwacha Chakwera nanga boma nose one kakulanja ulemu wangu andipasa 2 minutes. Organizing secretary mmene munangonena kuti ansonda ayankhula ndayandira message kuchokera kwa Chonde wele ngani akuti Uncle Kemso Chonde ceasefire akuziwa ayaruka kwacha. Ndayandira message kuchokera kwa Chonde Uncle Ken Msonda Chonde ceasefire ayaruka kwacha. Okondedwa pali mabanja ena anangobadwa aminyamanyama, pali kantundugena kanangobadwa kaminyamanyama kwacha. Akawamboma anthu amamalira kunafa anthu 20 nthawi ya matemo kwacha. Nthawi yawo kunafa njaunju pali mabanja ena ngaminyama kwacha. Ndikuuzenichi ife ndetinali pafupi ndi APM enanu foni ya APM mulibe, ine ndinayo mpaka pano timayankhulana kwacha. Ndiye ndikuuzenizi ndale ndizoopsa kwambiri timakupusisani mumve ichi kuyambira pa November 2020 ndinamuza APM abwana ife mboma sitimawina zisankho timaba mmene atigwira kongesi tikamaba asingotigwira kwacha. Ndiye anandifunsa nditani nati madala zitayeni fenu simuza winanso nditani nauza madala olo muzaime muzauza kwacha. Ndiye mumvere ino amene mukusatira DP APM angontenga ngati chigoba munthu uchasaima. Mumve kwa ine kuyambira November 2020 mpaka na pano sana ndisusepo. Ndakandi kunena kuti APM saima sana ndisusepo. Ndiye message chimene abwerera nachi kwacha. November chaka chino APM wapita ku America ukakhala kwacha. Mabodyguard onse APM ali ku America kwa nyumba akukonza. Ngara kuti ndikunama asanjanke na malomba size yake ndi wantchito wanga kwacha. Na malomba size yake ndi garden boy wa ine kwacha. Anditumizira message ndachikulire APM November akupita ku America kukakhala azabwera mu July chaka cha mawa kuzawa MCP kwacha. ISG konzekani July chaka cha mawa tukuendera APM kuno kwacha. Inu amina mazuwa matenda ndamina madosika matenda amaziwa kuti uyu amalira uyu amaziwa kuti uyu achira uyu. Ife ndendali konkuta inu kuchoka sekera chano msibwana kuchoka uradi msibwana muntu wanzeru wa UDF sangasa chile DPP inatimangira mbuya twacheya kunzuluza zaka 18 pali nzeru ena nango bado aminyamanyama chonchi kwacha. Muntu wanzeru wa PP sangasa chile DPP anatimangira masiteni mpaka masiteni kutawa Malawi kusowa ntendere
Kwacha muntu wanzeru sangafotera TVV chilima nthawi ana ndi vice president amasowa tendere pali nzeru inu mabanja ena anangobadwa aminyamanyama mazashwa chake sakhuluka. Kwacha inu ine ndinakapepesa kumangochi mpaka kugwada nkhope ya kapei inu nkhope ndi ya kapei mukundona ndine kapei inu taikuonani ndi nkhope ya kapei ndinagwada kupepesa anandithamangisa antambo olapereke moni awathamangisa. Kwacha inu mukusatira TVV mupusa APM saima namusa kaima alusa moti nonse abalawi mferanisi tilife eti azodiac tilife amala nonse mferezi APM saza kukhulukirani akuti mnamtosa mboma for APM sakhuluka munandipasa 2 minutes. Kwacha ndine nazina zambiri inu nkhope ya kapei zikoma kwambiri manja mawe zikoma kwambiri akokeni zikoma kwambiri tetaombere manja akokeni msonda akulisika ape yayi zikoma kwambiri munthawi ino mothamangira nthawi kuchokera ku National Headquarters Director of Political Affairs Honorable Maxwell Tolera nanunso tolamoni mbwalo Maxwell Tolera zikoma kwambiri. Kwacha Dora Jagwera Ifenose Nangarigari boma zikoma kwambiri ulemu bwana SG pamodzi ndi negi yonse regional chairman pamodzi ndi sisters zikoma kwambiri munthawi ino Honorable Grezeda Jeff wa Jeffrey Tilove mbwalo ndithu monga tikuwadziwira simasewera maya amenewa yayi zikoma kwambiri maulemu apekedwa kale tichita mothamangira nthawi 2 minutes. Kwacha sindikuva. Kwacha President Chakwera nanga boma ndikuti boma ndipereke ulemu kwa inu asekretary general athu timakunyadirani komanso regional chairman athu neki yonse nduna mwachidule mafumu azibale anga chifukwa choti andipatsa 2 minutes. Asekretary general ulendo wina muzindipatsa 30 minutes chifukwa DPP ndikuidziwa ndine. Mlongo wanga ulati Musa amati ndi change go ni ndani? Ine ndini game changer. Ine ndine ndani? Chifukwa chikolopa sinigwira, chikolopa sindi ndani? Tera amene mwagwira chikolopa chitayeni chikolopa. Choyamba Malawi nifulanira nkhule nanu mawu yawo. Dziko lililonse lapasi ndati dziko lapasi limakhala ndi capital city ndipo capital city imakhala yokongola kuposa maboma wonse. Olomtapita ku Joni kamupita ku Kenya kaku England kaku Zambia mupeza pena palipose capital city imadzika kuti ndicha kwa mambuyomo kuti tilozililongwe ngati capital city ena timakalosa kutyolo. Chifukwa chiyani Lilongwe inatayika koma atabwera President Chakwera kuti ine nithawiri nthumbwe
nyumba ya DPP chifukwa cha capital city mmene akuikozera. Munthu akachita chabwino tiye ndiziyamikira. Mawu anga achiwiri ndifuna ndathokoze Abakiri Muluzi amene uja ni injiniya wa ndale fawanena kuti ife tachitapo tasiya Nyamata. Mwatimvetsetsa? Amuluzi avomereza kuti ukakula umapuma anyamata atani. Ndiye lero ndibweretsa lini. Lero ndifuna ndilowe mulini. Ndilowe muja? Lini abwera ili apa. Nkhonya amaponya anthu angati. Amamenyana anthu angati. Tsopano chakwera walowa mchani. Chakwera walowa mchani. Kwani winayo alowa azigona. Ndikuti alowa agona. Ndiye kuti pamenepo ngati munthu alipo yekha mulingi. Ndiye kuti nkhonya itheka. Amene ali yekha mmati wata. Ndiye kuti chakwera wata. Chakwera watani. Ndiye kuti pakali panopa. Ndiye kuti pakali panopa chisankhocho tipanga chifukwa cholemekeza constitution ya dziko la Malawi. Koma ndikukangovomereza poti lamulo limatani kuti tikaponyesha. Koma chakwera wakwina kale. Ndakuwuzani kuti ndini game changer. Timu ikakhalapo imapeza mapuleya. Imapeza cha? Timu yasapeza mapuleya ikhalapo. Tsopano ngati ife ngati ine puleya number 9 amene maselera left right ndiye ineyo kadzangokhala pa center ndikudzautenga ndikudzathamanga nawo ndikumpatsa gumba ukapatsa mkaka chithyola udzathamanga ukapatsa chimwendo udzautangata udzakulanya spotro hele Wacha! Ndiye nkhani ya DPP ine nali secretary general. Zofoka zonse za Munthalika mudzafa kwa ine gereze lida. Mmene tachoka nafe tikudziwa palibe cha nzeru chimene angapange. Upresident umene akufuna iwewo angoyima pano ngati chikwangwani. Koma wina wayima pati? Wayima pati? Kuti watangoti zatheka ndekuti uya akuta zangatu akuta mzanga watera akuta tilola Malawi. Gemu ndi chakwera. Gemu ni ndani? Gemu ni ndani? Ndiye ine kuti ndikufotokozereni. Lero amalankhula mawu anena kuti ndimva speech yawo. Ndiye ndifuna ndikuyankhani ndine chifukwa chimwendo ndesi size yanu. Bola ine poti timadziwana. Anena kuti ndifuna ndilowe mboma chifukwa mtundu umodzi limene ukuta ukuphindula. Anena kuti chani? Mtundu umodzi limene ukuphindula. Akuluakulu ndidaona ina nduna achithyola atapita kumwela aluka gawa ntukula pa khomo.
misewu ikupangidwa kumwela, njanja zikuyikidwa kumwela, kumpoto nduna zili mbwembwembwe mpaka kumwela. Ndati yawafuna abwere akachiteso za mtundu, Chakwera sasankha mtundu ndi president waliyese. Zikomo kwambiri mmanja mwawo mwagerezedwa mmanja mwawo. Zikomo kwambiri. Zili bwino si zili bwino? Kuna chinyamata mulipo apa? Nyamata nzanu do chipani cha kongresi chidaona kuti nkhani ya chinyamata chikeso nyamata nzanu. Lord yera amata nyamata ometa. Chikolo nthawi yanu fika ndi 2 minutes yokha maulemu alikalembo malo mwake. Tanya pamamba. Tanya nonse pamamba tanja. Kumachenjera batau nino. Kwacha! Dora Chakwera. Nanga bomani uko. Boma uko. Ule mwa secretary general amene so muli nduna makumangono. Nduna zonse za boma zimuli pano. Minister of Foreign Affairs, Minister of Finance, Minister of Mining. Ndi nduna zonse zimene mabwera pano le mwana. Anek amene muli pano. Afumu amene mwatira nkula achitukula. Ndi mafumu onse aphungodera lino mamojia. Ndi onse aphunga kundo malamulo. Aku region RC ule mwanu ndiko milioni ya region. Ako Suwese a district amene munalankula amainda babo. Ine mawanga siyambiriya. Nangobwera totsimikizirana amainda babo. Ndi uthenga kuti chisankho chimene chichitika chaka chamawa akuwina ndi Dr. Chakwera po president otsuno la Malawi. Ine ndi madabwera anu anthu amene timakhala kutsogolo timakuuzani zinthu wakutani ndi mmakananira ka chifukwa chitichidziwa iya chifukwa ife ndamene nali mu TPP mo imene wina ndi Malawi Congress Party amene awina ndi Dr. Chakwera mwezi fukwa zimene awinire zilipo 12 koma malingana ndi nthawi ningochula kwa zitatu. Nkhani yoyamba ndi material candidate amene tili nawo mo Dr. Chakwera uwina ndi materials candidate amene tili naye chili chonse chimene tilause atha kuwina Dr. Chakwera. Wena nathamangitsane angawina ninda liwiro ndi madalati athamangitsane 100 meters angawina nindani chabuda sikokodo angawina nindani chabuna mpira angawina nindani chabuna bala sanjinga angawina nindani nangofuna tuza chani ino kwacha chabwino amalawi wonse akhala malamoti ma former vice president malamoti ma former president malamoti kubwera sanje kwera pamene nkumene nanthu akuluakulu akunja ma president abwera muno tina na president wa ku England ayambira otchula nda pasarutation ayambira ndani oku America ayambira ndani South Africa ayambira ndani Saudi Arabia ayambira ndani nanga ifovora soti mabanga zina autuuza ku the highest authority ndi Dr. Chakwera. Most important person Dr. Chakwera, National Chief Executive of the Malawi government and state. Sisa masawera here. Ama isingani yangu Terina. Waja! Funo ina nambala 2, chifukwa china. Amainda bambo. Zibani zonse. Boma kona mukazuniki. Utenge musipia. Kaya UTM. Kaya TPP ya putere.
personnel, human resources, migogoro imene mlili ambiri ndi chipani cha Malawi Congress Party. Pano mutenga listi ya TPP firi kwadaza limenemo olokhasala sadakalemo angalanda boma olokhasala sanabwere akubwera atusabene moyi mudzone wena mwenatsa imilira yapa olokhasala sanakhalepo angalamulira boma ife taunika kale kuti izi ni masewera bweraniko nonse numula TPP simungayidziwe niyo TPP kuposa ine change goal simungayidziwe TPP kuposa ntabali apo maichi mbalanga amatsokolerawo timazidziwe ndi ife ng'ombe zikathola zonse zabwino zimatani imene mapezeka mawa iri nkhola imeneyo udwala imeneyo kwacha napa nzuwa ndati mafakita ziwo ndati mapesonero wanthu amene muchipani cha Malawi Congress Party nzipani zinansi mulibemo iya wala kuti tipikisane tizitenga president nkumango chula maudindo mpaka mafika pasi tingalingane president wena ako kudwenasa secretary general ife kuti chili chati chimwendo bandi angalingana ndonasa inu zolemba muofesi zofunika muofesi chito zaliye sana mulembere chito yake tumvana kodi ukalimbira chito yansako zikufuta wacha chifunya kitatu amaenda abambo ngati panali anthu amene amalimbana ndi MCP pasaka mbiri amene matsogolere ndine kwacha MCP ndi chipani unique party ndi chipani chosiyana ndi zipani zina ndikufunza kuti chifukwa chachitatu chimene MCP winire MCP has got very unique characteristics. Behavior ya MCP ndiyo siyana ndi zipani zonse. Mundiva kodi? Mundiva MCP munthu kwa iwo safunika kwambiri. Mundiva ndalama so sizifunika kwambiri. Amakonda chiyani? Chipani. Amakonda chiyani? Utizisiwa simeneso osakomela wena ndakasanu mmomawa pakati bose kumadzutsana anatiye muti bwanji atiwina no kwacha MCP sibandi masawera chisango chili chonse chimakana mbala 2 munimva kodi chimakana bajani 1994 chinakhala jani 1999 nambara chani 004 nambara chani 009 nambara chani mosema makhala nambara chani chiri kuonani pano jusutsa ife tinapanga nawo za MCP lenu yo masamu wanu muona kuti ingaluze MCP masamu wakoti mumongenu arithmetic Uganda achepura Uganda geometry na Uganda economic na Uganda political science Uganda so imela wina ndishani MCP ndamanda mabudisechedwe ife situlola simena ngwana misira shokwera tumvana kodi ife siritani ife chifukwa jana kuchidziwa situlola simena ngwana misira shokwera kwacha abwera pano mwina mayiko abira abwerawo njala anena kuti ndani njala ili muno Malawi anena kuti ndani akurashokwera koma ndisowona amalawi sada alima amalawi analima bwino tumvana kodi hani kuti lawa njala chifukwa chani chafula koma pano unena kuti ndinashokwera sabotsa yechiwiri khaniti kudula kwa mafuta hakuti ashokwera ndizoona zimenezo ndiye ife ngati bani cholamulira tukwana na TPP titha kwafomera TPP aone mafuta 1000 liters
atsagula filling station yawo tione ngati angagulitse mtengo ochipira mtengo umene akulira pano mafuta. Chilichonse mtengo wake chimagulitsa ndi kumene chuchokera. Tumvana kodi? Landed cost. What is the landed cost? Ukanyamula chinthu South Africa kumene kuno Malawi uona kuti mtengo fika mtengo wache siyo chokoti. Ndezo ndi mafuta nachokwera botsa. Fenezo tulisa nachokwera botsa. Kumene kuchoka zinthu uko ndi kumene subwera motani modula. Zimene zafanifamerese ndamainda bango ifesi tulola ndiye inu chonde perekani support wachokwera ndi nthawi tonse tikweza manja pamwamba awiri nenano kuti ife wachokwera basi afoti chokwera ife chokwera amatuwasa amandipesa chakwera ife chakwera ena ndiana ena kuchepera kaba chakwera ziwama kwambiri.